បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីរបៀបលូតហ្វាមលីនៅក្នុងកម្មវិធីរីវិតអញ្ចឹងជាទូទៅនៅពេលដែលយើងធ្វើការត្រូវវិញទៅលើប្លង់មួយហ្វាមលីរបស់នៅក្នុងកម្មវិធីរីវិតគឺជាទូទៅវាអត់មានឲ្យយើងមកក្នុងត្រូវវិញនឹងពេញទេអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការលូតហ្វាមលីរបស់យើងហ្នឹងឲ្យចូលនៅក្នុងត្រូវវិញនឹងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការលូតហ្វាមលីបានគឺ ចឹងដើម្បីធ្វើការឆែកគឺយើងចូលទៅលើបិទ Family នឹងគឺវាមានផ្ដោតរួមនៅក្នុងនឹងគឺវាមានតកតឹង ឧទាហរណ៍ខ្ញុំឆែកនៅក្នុងឆែកទៅលើទសរមួយចឹងនៅពេលដែលយើងបកកើតឬក៏យើងធ្វើការគូសឬក៏ម៉ូដែលទៅលើទសរហ្នឹងជាទូទៅវាមានហ្វាមលីរបៀបមកចឹងអាទាំងអស់នេះគេហៅថាហ្វាមលីចឹងវាមានប្រភេទពួកអឺ OC រៀនហ្វាក់សុនកុនក្រីតប្រភេទពួកស្ទីលសៀស្ត្រាក់ឈើចឹងប្រភេទពួកស្ទីលស្ត្រាក់ឈើវាមានកាត់ឡុកវាច្រើនប្រភេទពួក S ប្រភេទអាប់យូប្រភេទស្ទីល UC ប្រភេតអីច្រើនចឹងនៅក្នុងហ្នឹងប៉ះសិនជាយើងគូសទៅវាអត់មានអ៊ីលេមិនទាំងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវតែធ្វើការលូតហ្វាមលីនឹងចូលចឹងយើងលូតយ៉ាងម៉េចចឹងដើម្បីលូតហ្វាមលីនឹងបានគឺយើងចូលទៅលើពាក្យថា ឡូតហ្វាមលីនោះគឺវាមានច្រើនអាស្រ័យទៅលើនៅពេលដែលយើងធ្វើការអ៊ីនស្តលទៅលើប្រូក្រាមថាតើយើងត្រូវការប្រើប្រាស់ឡូតហ្វាមលីទៅតាមស្តង់ដារនៃប្រទេសណាមួយឧទាហរណ៍ថាទៅតាមប្រទេសចិនប្រភេទពួកប្រទេសបារាំងហុងកុងសាវអេស៊ីថៃឡង់ឬក៏ប្រភេទពួកមេត្រិក អញ្ចឹងឧទាហរណ៍យើងប្រើសម្ភារៈនៅប្រទេសណាដែលតម្រូវស្តង់ដារទៅតាមប្រទេសណាឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើការនាំចូលសម្ភារៈមួយចំនួនពីចិនអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាហ្នឹងគឺមេត្រីភាគច្រើនគឺក្នុងប្រទេសចិនហើយអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការលូតហ្វាមលីពីChinese International របស់ប្រូក្រាមអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងគឺវាមានច្រើនណែមកយើងគឺអាទាំងអស់នេ like steel precast ប្រិកាសប្រិកាសប្រភេទពួកកលំដែលគេធ្វើហៅប្រភេទពួកសេមផលប្រិកាសប្រិកានឹងគឺជាផលិតផលមួយដែលយើងធ្វើហើយស្រាច់ចេញពីក្នុងរោងចក្រហើយយកមកផ្គុំនៅក្នុងការកាត់តាមរបស់យើងអញ្ចឹងយើងផ្ដោតទៅលើការម៉ូដែលគឺយើងយកធម្មតាយើងចូលពីខុនក្រីត ខុនក្រីតនឹងវាមានប្រភេទពួកស្វែពួកស្វែមានថានៅក្នុង object នឹងនៅពេលដែលយើង insert ចេញមកខាងក្រៅ element គឺយើងវាយតែមួយទេយើងអត់មាន y a គុណ b ឬក៏បដាគុណតឹងទេ round bar round columns ឬក៏ប្រភេទពួក drop ពួកនេះគឺយើងមកដែលត្រូវប្រហែលជាអាចប្រើប្រាស់នៅក្នុងប្រភេទពួក pt slab យើងប្រើប្រាស់ drop ចឹងឥឡូវយើងយកជា sample ធម្មតាគឺយើងយកពី m concrete rectangular column ចឹងយើងដាក់បើ click លើវាមក
vì nó thuê cả import được gọi thuê cả load file nó cho nó không family bao giờ nó không family bao giờ nó cứ dùng trong đơn viết dùng cho từ lớp sách cho rồi giờ này chừng ta dùng anh load family bị cho ấy là hay anh nó không kháng này cứ meta thâu từng on nó cứ dùng bàn thuê cả load cho nó không trò bình mùi nặng này ok chừng dùng anh load từ lớp bây giờ này được tăng số là bây giờ nó cứ phải bộ bảy tập con bốn tập cả lắc bốn tập con tụi mồi tập cả lắc mồi tập con bảy tập cả lắc chương dân thua cả lột bị hại hại dân ai thua cả sạc là bỏng bàn cứ dân cho được lột bị thả sạc chớ cho lột bị khẩn lầm chương là tia ra nhầm trang para para thua mùi nè sai con sai prang con học sập chương là chỉ tu tới vì lột màu chỉ riêng chờ dân chương là chỉ tu tới dân thua cả của mình dân mình cua tập para para thua được farm thì bây giờ về dân cua tập para thua cả copy rồi coi chấm lòng thiệt bỏ element bỏ hơi dân mùi mùi nữa chân đâm bay thua cả chấm lòng bán rồi dân cho là việc edit thái và to mà tôi dân cho việc thắt duplicate vậy nữa hay dân ao chmo thôi kia nhắm bên cả lòng si mối sai pram con hà pram anh ấy còn chmo thế sai pram con hà pram và to mà tôi dân thôi cả ok sai pram con đường hà pram chân tập tấn con đường bắt đầu sai pram con đường hà pram nó dân ok dân sẽ được về máu dân chọn đơn dân qua thì mình xin được về máu thôi cả sale farm mới load template dùng bỏ nó tập tấn cần nông bắt đầu bây giờ ok chân dương thưa ca load farm lý đời đời thị sản nắng chân dương ai mơ với chưa một phép chữ 3D tiện tôi nâng ca cập nọt từ lời grid line elevation ấy nó nhiều bạn còn hà được trong video đã hỏi chẳng hạn dựng ai chạy mưa là nông bàn nay dựng mưa chỉ element chỉ surface vậy nữa mỗi tiết như là bằng hai MP được biết low từ lời steel structure chẳng đôi khi ấy tập hết bộ steel structure và giống tập hết bộ UC cube tập hết bộ WS shape bao giờ nữa cứ dựng là thua đôi khi chẳng là cho từ lời là bón thò mà đá và tạo mới dương cho từ lời bệ thả insert dương cho từ lời bệ thả load family là đá hay dương bệ một cõi với dương dương bệ phép bộ steel anh ấy cứ chưa bệ phép steel và dương hay dương dô stong đa tạm a i s c đã bốn trạch mùi nữa nước nông nâng viên miên bệ phép tràn bệ phép của pi của bán bệ phép của tiếp mũi bộ phép bộ shape mũ và tạo mô tức bộ phép bộ đặc dụ để nhóm bạn insert cho được bộ phép S cho tiêu ra nhóm cho bộ phép S phép S dân đặt một lệnh lượng với máu được nông bộ phép S nó cứ về miền bộ phép size về tiền bộ phép size này đại bây giờ nữa chừng ta dân trong lột về mà tầng áo được gọi lột là bao đại dân trang cao pra pra nó bên này thì dân lột về mà tầng áo vì thua ở thôn pha trò về người dân hay thua ở dân của bạn không cá rộ element để dân thật cao pra pra chân đâm bay thua cao lột bán dân thật cao tại là bỏ dân thật cao pra pra màu chân dựa thì học bởi vậy bài con nâng học cùng bài dân thật nhưng lột bị bởi lột xa ok và to bị thua cao lột hơi dân ảnh mà chạy mới tại lời sạp đấy cứ cho tôi lợi vẹt cả lắm này bộ phép bộ ai phải dẫn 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 cho tia ra nhưng trò với nó không nên vui cho ok cho nên không nên ai bây giờ ai cụ chân bán đòi dân đi sáng chia lạc là composite structure được gọi dân một analyze dân một đá chia lạc là steel frame steel structure in tờ và
này còn là những một tí hoa thế giờ mù trên thòng đá mà cho nên phục hồi bộ steel bây giờ này chân cái chuyện mà vẫn cứ đâm bay thua cả load farm lấy được ở nặng bán cứ tí mũi dương cho từ lớp bệ thá insert cho từ lớp bệ thá load farm lấy bắt đầu mà tư dương thua cá chưa rớt xăm bẹt ta ta bật tên thì mùi như mùi ta ta dương trao xăm bẹt bị bật tên nà stăng đa bật tên nà đưa cơ dương phá bộ phê bộ thí khe đưa cơ US và nếu ta bởi dương insert rì rõ hơi dương ai bà bà bàn thông ta mùi tuyết ta farm lý đầy dương lột màu nâng ta với nâu bập hộp nâu này nà bập hộp bìa tớ rô bập hộp nấy farm lý bởi dương nhưng chạm tha farm lý đầy dương lột ní cứ viên nâng không trò với bởi dương bằng tay vì bên farm lý dịch trang tiết element dịch trang tiết nâng không nâng đầy dương mân tòm ăn lột với màu lột tình farm lý với màu chân dương thật đơn thả ta bập hộp farm lý bởi dương nơi nà chân nâng bạch đăng về bán dương cho thật lơ trái xì bởi dương dương ạ start với màu cho lơ trái xì bắt tòm ăn tức dương cho thật lơ program được ta thì dân cho lớp bệ thả ô tổng đại hay dân cho mở rộ bệ thả Revit o vị thi này Revit structure vì bọn đọc bộ dân nâng hay dân cho từ lớp bệ thả library bây giờ nông thì hai đầy dân văn khơi folder tầng ở nâng hay nông nâng hai đầy miễn pha dự tràn ở tiêu ta khả lắm bây giờ dân chạy mơ mình nâng chẳng cứ khả lắm bây giờ nâng hay từ lớp bệ thả concrete nâng cứ phổ phép này cứ hạ thả template bởi dưỡng phổ phép bộ file OFA lúc ra đầy dưỡng lột file tầng ổn năng chô không trọng bởi dưỡng tớ bởi mình nó khăn nóng library nó khăn nóng phổ phép bộ file bởi dưỡng hẳn lên này chẳng nó khăn nóng mê riêng nóng cứ nhầm trọng bằng 2 bị rợp biếp load family chô nó khăn nóng cảm thí Revit xong một cơ